Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan membagikan cara upgrade laptop Lenovo menggunakan SSD M.2. Nah, ini baru saya order kemarin. Ini sudah datang SSD-nya seperti ini. Nanti saya akan pasangkan dan tutorialnya. Ini unitnya seperti ini. Ini tipe S Lenovo S145. Oke, langsung kita simak tutorialnya. Let's go. Nah, ini penampakan untuk laptop, dalaman laptopnya. Oke, ini tempat SSD-nya. Ini kita coba pasangkan seperti ini ya, SSD-nya. Ini stok kapasitasnya 128 GB. Setelah pemasangan selesai, kita langsung coba install ulang. Kita langsung tutup saja. Kita install dulu ya. Oke, terima kasih yang sudah menonton videonya. Untuk cara upgrade yang lain bisa tonton di channel saya @com. See you next video. Thanks for watching. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.